Karong niliban bijoy lekte Karbi Lamarjan ka cinghon Karbi Anglong doa nara taphanta Top Gear Production hin pen mate nili hin pen isi ka tuning ripona lamte lage 22nd September 2017 Difu Galaxy Hololong Ruwe 2 Labangso Lamarjan release pon ikpo Labangso Lamarjan ka sonse pon kaselam pon nilitum cepatuk piglo Kashmir anda damlo lapen Karbi Lamarjan kacing kurjia pan lagi Karbi Anglong arat Karbi arat nang litum ajak kong nang litum akhirat nilitum pan kenangso nang litum le avete nilitum datang tale ave lasi kan Karbi Regional Festival laso kita Karbi Anglong atau kanu tadi paklang konji lasi nang litum akhirat nilitum pan kenang soblo lasi please nang litum katok avita nang langkum back to enjoy the trailer. Munit akayalong ruwe ason ben ete hangalong nangetok dun kupi puni cicini ni mantune ningkarong mantune ningke oi ruwe sining kabirlak asonsi kisum ke boy mantu puni cipu thekte pini kupi puni penap kupi puni ruwe ason ben thangta cipu thekte Mimin ke bonglong kru niki aja taklim hai